Hello guys, haini hai lamsok piro kwtal video o. Tini hinkhe ani nana no ang tinta kok swngnai. Norok ani video nai tong hinkhe ani nana ni video bo norok nukha na ang ani nana no kok swngmani abo hai video rok bo tongo, norok thangwi bo nai mani o. Tini hinkhe tinta no swngnai, kaisa kok hwnkha hinkhe bo dai bai yakarwi kwlangjakmani yagulo 25 bosor kakha bo, dai bai yakarwi kwlangjakmani saichung khaiwi. Hinkhe bini bwkhao bomo hai ma tong, bomo hai bo saichung ma tongmani a 25 bosoro, abo kaisa swngnai. Number 2 hwnkha hinkhe bo teisa sikla dangna muchung, teisa phan gwnang dangna muchung. Khe number 3 hwnkha hinkhe bo eba bo tai o duniya o tongna muchung liya, o swngcharo tongna muchung liya, abo hai da tong. Abo bai hinkhe tinta point, tinta point no twi no nana no swngnai. Nana ni boyes hwnkha hinkhe 100 bosor ni saka kakha. Phari. Ei, gomon nana. Dang khai tong nana. Buwa rok tong nini. Buwa kwbang ta ta tamsa bo. Nono video khai tongmani. Ko buwa kwbang war ke. Bagi bagi war nai se buwa se gring ke. O ma. Wayung bai se bo. Wayung karang. Kai kele do hai kele osa. Kele. Mane. Nana, nini boyos to 100 bosor ni saka rok wngkha nana. Wngkha na to ang saye te. Asa sai manjak ya na. 100 rok kakha. Kakha nana. Mama song se bata rok mani tongma khe hwnkhe. Mama kwchar se bata mankha. Mankha dai, mankha mata o tai. Mama kotor mankha mata na kwthang tongkha. Kang khe. Bo kwthang tong phuru da ma langkha. O mankha mo. Oh. O himnai rok hamya ta bo. Ani thegwi mai mai. Da ko. Chwng kok thaitam swnglainai do nana. Dai to o swngchar yakarwi thangkha. Chwng chwrai chwrai yakarwi thangkha. Ang muitu mano, 2000 son rok wngkha na dai thwimani. He da? 2000 sono. Hwnkhe tabuk bai lekhai naikha hwnkhe 25 bosor kakha. Ha, thwimani. Hwnkhe ang balok kha le. Balok kha, 25 bosor rok kakha. Nini sa, no. Ang se. Bwthai phanya rok. Ang muitu manwi tongo. Aphuru chwng class 1 o pori tongo hwnkhe. Hwnkhe ang abono count khainai mani 2000 son rogo wngna hinwi hinta. Hwnkhe o 25 bosoro dai yakarwi thangmani yagulo. Nwng saichung ma tongmani. Bomo hai ma tong, logi song kwrwi hwnkhe bomtwi ma tong. Kwrwi ma tong, tei khala lang ta. Khala lang na. Logi song tongma ba. Tei cha thwi nwng thani rogo. Aw, aw. Ang ta cha bo ta. Kwrwi ba ma, kwrwi ba ma cha o. O, hajung tongma mani. Khaila, khaila wngta na. Koila koila, kebo baksa phayung ba. Oh. Kong tei buka. Bagwi. Gari chaya na. Gari chaya na waisa phano. Mai bo tunui rio, huk wng ka, ko tang tang ko huk. Mai tu, mai tunui rio. Mai rok tunui rio. Hugo, hugo. Hugo. Aborok muitu torogwi tong da na. Abo to mana, ang chang. He, he. Thiyasa torok sini abo. Hajung sa kaisa kam tong sa ko, bwsarok bai. Oh, bwsarok bai tong, bwsa tong mani abo lab wngkha ta na. Bwsarok khe ma ta ka, bwsarok ya khe ma ta ya, nugo tawa la hajung sa. Tei kaisa lab ma mung mankha ta, tei kaisa lab mankha ta. Bwsa kwrwi wngkha lai bejal wngkha mo na. Ma, bwsa kwrwi ma. Ako chwngsa khanya muya. Hwnkhe? Ma ta ka. Maisa kha. Hwnkhe? Nana, tei kaisa swngmunai ta. Hamo. Nwng to boyos wngkha, hai diba? Boyos wngkha hwnkhe, yakung yagrok bo sabaio. Mokol bo kaham khe nukya wngo. Nukya wngo. Bua bo nini kongsa phano kwrwi kha. Ko apple nono pairwma apple se wari maya ko. Ai bwtwi simi nungwi. Bwtwi simi nungwi ma khibiyo. Hingka hingke nwng tei bisa sikla jakna muchung? Iya. Sikla tei wngna muchung ya? Taisa phan dakna muchung sikla wngwi. Tei bisa Khe ba baka sini ja. Taisa ukil thangwi sikla wngna muchung ya? Wngna muchung ya sikla? Kubui sa de. Tam sikla ba, thiti ba sikla wng thangam la. Oh, hai se na. Al ka ba sikla wng thangam ta. Yang sikla wng thangnai ni uansuk na. Thiti ba. Thiti se hamjakgo ma kok na. Thiti hamta, kerang kong kerang ya koto. Oh. Ang koto, nini koto. Duty tongnai rok koto. Tam koto sa. Tei ukili serai rok phano wngna muchung ya na, serai wngwi tei kwlangwi phaina muchung ya. Muchung ya na? Da tabuk kok pai khe do. Khe tei kaisa last swng sinai. Nwng tabuk je kosto manwi tongmani, nwng thani saka kosto manwi tongo, yakung yak rok bo sabai. Hingke nwng doti da thana muchung kha. Taisa nwng tai 10 bosor, 20 bosor hai rok tongna da muchung? Muchung ya? Aku maya. Aku muchung ya. Bwra tu tong ne te, tai, je bisingo tong tong. Nwng thana da muchung, ya, bo khe tongna da muchung, abo se. Thana muchung. Thana muchung o. Thana muchung ni ya. Thangkha khe nwng bo ma hai ma tong. Thangkha hwnkhe nwng taisa kaham hai de wngjak. Isor tong khe, je bo bok khe ni tong ya. O Isor. Nwng je preaching khaijakma rok, aborokno muitu khai tongo na, nana? Kaitor. Kaitor no. Kaitor tong khe ba ma tong khe, Kaitor khai. Hwnkhe nwng o kok saka ba ang kaisa swngsino. Nwng tamni bagwi le Kaitor bai thanani hwnwi uansukha? Bo kokno nwng khwnaui. Joto joto kaya, Kaitor bai tong khe ba kaya ang. Saboni kaham mankha khe Kaitor bai tongwi ne? Borok to bebak ni sumsok gwnang hwnwi sajago elembabo. Khe tamni bagwi bahai khe abo. Ekun to yakarna bagwi Kaitor ma tongo ta. Bo bai ba tongwi di, kanani nungya, kanani nungya, tonani nungya, ang ba. Khe tongwi di, abo je tamni tongkha, tamni kara. Je pap khlaimung khlai, khlai ta, khlai ta. Je khaimani khaikha, abo nakarjak si tei. Abo suri to na. Je ta to. Nwng bai tongnai. Oh, da. Nwng bai tongnai. Hambai nana ang. Aswk jora ma hwnkhe tei elma rok nailai na. Bible rok nailai. Elembak rok porilai nai nana. Hwnkhe chwng kok salaite salaite salaijak hai je thwinani suda muchung hwnwi satani o kisisa chwng swngmung o tei kisa barijak kha. Hwnkhe bahai nangjak kha. Tei jotono no hambai je nai tongnai rokno.